айямут ташрикъ олу хӀинца вай шена чохь дехаш долчу деношах, гӀурбан дийнал тӀаьхьа догӀуш долу хӀара кхо де, кхана кхозлагӀа дерг, тӀаьххьара дерг долуш. ГӀурбан Ӏийдан дуьххьарлера де, юхара кхо де, дерриге и диъ де ду гӀурба де мегаш долу денош, цу гӀурбан денош, и бусулбанеха деза денош, даздо денош. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, айяму аклин ва шурбин, юуш, молуш Ӏа денош ду аьлла, вайна дийцина долу деноша. И диъ де ду шена чохь марха кхаба хьарам долу деноша, марха кхаба йиш йоцуш долу шар чохь, уьш хӀара диъ де, юха марха достуш долу Ӏийд де а цхьаьна, дерриге а цхьаьна тоьхча, и пхи де. Марха кхаба хьарам долуш, марха кхаба доькъуш я суннат, цхьана кепара марха кхаба йиш йоцуш, хӀунда аьлча бусулбанеха деза денош, бусулбанеха даздо денош ду уьш. Бусулбанеха юкъара гӀуллакх ду цу юкъахь. Бусулбанеха массерий юкъара хӀума ду и деза денош. Цхьаннех къаьсттина хӀума дац и мелхо, массерий цхьабосса, цхьатерра деза денош ду уьш. Дела хьахаво, Дела воккхаво денош а ду уьш. Хьаж до денош ду уьш. ГӀурбанаш доь денош ду уьш. Иштта цу тайпа йолчу Ӏамалшца шен къаьстина долу денош. Ткъа хӀокху деношал хьалха вай юхалистича зама, дех, шераш вай юхалистича, масех эзар шо хьалха вай юхадахча, ИсмаӀил нана ХӀаджар Сафа-Марва олучу лома юкъахь дӀасаида йолаеллачу хенахь, хи лоьхуш шен доьзалхочун юучух я уггар хьалхара коьрта дерг хи тӀе нисъяларе сатуьйсуш, и дӀасауьдучу хенахь, бӀаьрзъелла и хьийзачу хенахь, ша лоьхург шена гергахь карийра цуьнан. Амма ша цу кепара холчу хӀоьттина ша хьийзачу хенахь, ХӀаджаран ца моттара и ша лоьхург шена уллехь дуйла, мелхо генна хьежара иза. Генна дӀахьожий догӀу, геннахь ду моьттуш и шен рицкъа, цу генна дӀахьожий, цига дӀахьадара иза. Цхьана ломара охьаюссий, вукху лома тӀе хьалайолуш. ТӀаккха цигара схьахьаьжча, и хи догахь тарлуш, вукху лома тӀехь тарлуш, юха кхуза схьахьадара иза. И Сафа-Марва оцу шина лам юкъахь иштта ворхӀозза дӀасаедира иза. ВорхӀозза дӀасахьаьдда лелира ХӀаджар, и хи лоьхуш, и рицкъ лоьхуш шен доьзалхочун, масал, и валарна кхоьруш, оцу юкъахь цунна дӀасаидар цкъа-шозза дӀасаехча, масалин, ша Ӏехаелла карийча, тарлора кхин юха ша кхоалгӀа а шена, масала, цкъа хӀокху агӀор а, юха вукху агӀор а ша хьаьжча шена хи ца карийча, хӀинца а тарлуш ду-кх шена иза аьлла, хеттана Ӏад Ӏа а тарлора-кх, амма ворхӀозза дӀасаедира ХӀаджар. И хӀоразза а дӀасаедар сатуьйсуш цо, амма цо сатуьйсург цуьнан карийра, шен доьзалхочун дара-кх цуьнан сатийсар, шен доьзалхочун рицкъ лоьхуш. И шен доьзалхочун ша лоьхуш долу рицкъ, ша генахула лоьхуш долу, дехьа лам тӀе йолуш, сехьа лам тӀе йолуш ша лоьхуш долу рицкъ ХӀаджаран карийра цу шен доьзалхочун когаш бухахь. Бохург, иштта и ахь лоьхуш дерг хьуна гергахь хила тарлуш ду хьуна. И хьуна оьшуш дерг я и хьан рицкъа хьуна гергахь хуьлуш а ду хьуна иза. Делахь а ахь дан дезаш долу нийса бахьанах доьзна лаьтташ, я хьуна и рицкъ тӀе ца кхачийта, хьоьгара цхьа дуьхьало, цхьа Ӏесаллах долу дуьхьало бахьанех лаьтташ, цуьнах хьо тӀе ца кхочуш цуьнах лаьтташ, Амма рицкъа и генахь долуш, ахь и генахула леха дезаш хуьлуш дац хьуна. Ахь хьайн дан дезаш долу бахьана, и хьан бахьана нийса дар, хьайгара дуьхьало, Ӏесаллица агӀор йолу и хьайн рицкъ тӀедара йолу дуьхьало, ахь и дуьхьало хьайна тӀера я хьайгара ахь и дӀаяккхар, цул тӀаьхьа хьайн дан деза бахьана деш, болх Далла тӀе билличхьана, и хьуна уллехь ду хьуна. Иштта кхин муьлхха а хӀуманна тӀехь и ахь лоьхуш дерг генахула леха дезаш ца хилар, и ахь лоьхуш дерг ахь генахула лоьхушехь, и хьуна хьайна уллехь карадо хьуна. Амма Хьаджаран и шена, шен доьзалхочун когаш кӀелахь карийна долу рицкъ моьттина хир дацара, я цкъа а дагадеана хир дацара, и тахана а цхьаьна, тахана а цхьаьна дерриге уммато, дерриге умматана а кхача а кхочуш, дерриге уммато мийла а муьйлуш, и рицкъ тахана а цхьаьна лаьтташ дуй, цул тӀаьхьа масийтта эзар шо даьлча а цхьаьна. Шел тӀаьхьа масийтта эзар шарахь цхьаьна нахана дуьсур долуш рицкъ дуй, Дала шен доьзалхочун когаш кӀелахь хьаладаьккхинарг Хьаджаран и дагадеана хир дацара. Иштта хуьлу, иштта хуьлу Делан болх, делахь а хьоьгара оьшуш дерг, ахь нийса гӀулч яр, болх ахь Далла тӀе биллар. И болх Далла тӀе а биллина вахийтина вара шен хӀусамда цу Хьаджара а дӀа, Делан омра царний деш ду ша хӀара аьлча, إذن لا يضيعنا, тӀаккха-м Дала зене дойур дац тхо, тӀаккха-м Дала эрна дойур дац тхо аьлла. Цундела и Далла тӀе билла безаш хилар и болх, и рицкъ хьайна лохучу хенахь, и рицкъ хьайгара дӀахеца дезча а, и рицкъ хьайна лохучу хенахь а ма-биллара, и рицкъ хьайгара дӀахеца дезачу хенахь а ахь болх Далла тӀе биллар, хӀунда аьлча и луш верг, и АллахӀ хьуна и делларг ву, цуьнан дуьхьа хӀинца ахь и дӀахоьцуш а ду, тӀаккха хьо إذن لا يضيعنا ду ахь ала дезаш дерг, тӀаккха тхо АллахӀ эрна дойур дац. ТӀаккха АллахӀ со эрна зене войур вац, суна хьан деллачун дуьхьа, цу АллахӀ дуьхьа, суна делла волчу АллахӀ дуьхьа, цуьнан новкъа хьажош ду ас аьлла, ахь цу тӀехь писал ца еш и дӀахьажийча, тӀаккха хьан и эрна довш дац, хьуна иза карош ду эхартал хьалха дуьнен чохь цхьаьна. Эхартал хьалха дуьнен чохь цхьаьна хьуна карош ду и цу АллахӀ дуьхьа ахь дӀахоьцуш долу рицкъ. Цундела хӀокху деношлахь, хӀокху деношкахь ахь йийр йолчу Ӏамалах уггаре еза йолу Ӏамал, кхин еза Ӏамал хила йиш йоцуш долу, уггаре деза долу Ӏамал, Ӏибадат, Далла ахь деш долу Ӏибадат, и хьайн рицкъ дӀа а хецна, ахь цунах цӀий Ӏанор ду. ЦӀий Ӏанор ахь йиш йолу хӀума ярца я вуьшта аьлча гӀурба дерца, и Ӏамал ю хӀокху деношкахь ахь йийр йолчух уггаре еза йолу Ӏамал. Цуьнан хан хӀинца дӀаяьлла яц. Кханналц хӀинца йолуш ю цуьнан хан хӀинца деза волчунна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь вайна билгал ма-дарра: «أفضل العمل العج والسج», элира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уггаре еза Ӏамал аьлла, уггаре еза Ӏамал ю шуна аьлла, иза цӀий Ӏанор, гӀурбан ахь хӀума яр, Дела хьехор аьлла. ХӀокху деношлахь, хӀокху деношкахь уггаре еза Ӏамал, уггаре еза Ӏамал яр хьаж дан кхаьчча воцчун, цига кхаьччунна а цхьаьна хӀара ши Ӏамал. Ахь Дела хьехор алсам даккхар хӀокху деношкахь, иштта гӀурбан хӀума ахь яр. ГӀурбан хӀума ахь яр аьлча, и бохург дац ахь дӀадаханчу шара гӀурба дийна, я хьо гӀурба дуьсуш волу иттех, ткъех шо ду, кху шара ца дийча мигир ду бохуш дерг дац иза. Ахь гӀурба дийна, хьуна тӀера даьлла аьлла чекхдолуш дерг дац иза. Хьуна тӀера даьллий, ца даьллий, хьуна ваджиб дуй, даций, и кхин хӀуманаш ду, и хаттарш хьан хила дезаш а дац. Хьо кхеташ хьо хилчахь, Далла тӀебоьдуш болчу новкъахь хьо кхеташ хилчахь, ахь хӀитто дезаш долу хаттарш а дац уьш. ХӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь муха билгалдаьккхина, хьажалахь, и ваджиб дуй гӀурба дер таро йолчун, масала, я даций, ас дӀадаханчу шара дийна, кху шара йиш яц сан, я сиха волуш ву со, и дерриге юьстах а дилли, ахь хаттарш а ца деш, и ваджиб, суннат хаттарш а ца деш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисе ладогӀа ахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь муха дуьйцу я муха хадабо цуьнан мах а, шен ницкъ кхочуш, гӀурба де таро йолуш, гӀурба дуьсуш воцург, «فلا يقربن مصلانا», тхоьца Ӏийдане ма волалаш иза боху. Хьан ойла йой цуьнан? ГӀурба де таро йолуш, ницкъ кхочуш, и гӀурба хӀинца хӀокху шара, дӀадаханчу 100 шарахь ахь и дийнехь а, хӀинца хӀокху шара хьо дуьсуш и гӀурба вацахь а, «فلا يقربن مصلانا», тхоьца гӀурбане и улле ма вогӀийла иза. Уллий ма вогӀийла, فلا يقربن, уллий а ма вогӀийла иза тхо оха гӀурба дечу хенахь, тхан Ӏийд дечу хенахь оха. Тхо Ӏийдан гуллучехь тхоьга уллий ма вогӀийла иза, гӀурба дуьсуш воцург, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀинца хӀокхул тӀехь оьшу аьлла хетий хьуна хаттар хӀитто, гӀурба дер ваджиб дуй, даций, ас цкъа дийча тӀера долий, ас тхайн ден тӀера дийний, тхан дас суна тӀера дийний бохуш дерг, и дерриге хатта оьшу аьлла хетий хьуна, пайхамара хӀокху кепара хӀоттийна хилча цуьнан мах, хӀокху кепара баьккхина хилча цуьнан меттиг, билгал. Цундела хьо хьажа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша, пайхамар ша и муха дийра, муха лакхарчу тӀегӀан тӀехь дийра и гӀурба ша дуьйцучу хенахь. Ша пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу тӀаьххьара Ӏадика яр хьаж дечу хенахь, цу хьажочо дечух цунах хӀадия олу, и хӀадия яр цо пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха дира иза, 100 эмкал йира цо. ТӀаьххьара ша Ӏадика еш хьаж дечу хенахь 100 эмкал. Ахь ойла йича, ахь, масала, устагӀ бийна я бежан йийна, иза ца хуьлу ахь айхьа йийна, цуьнан царний декъо лоьхуш, декъо стаг лоьхуш. А хӀунда таро йоцучий, хӀумма дац. Таро йолушехьий, тӀаккха хьал жима кхечу кепара литта дезаш ду, тӀаккха хьал кхечу агӀор хьажа везаш ду. Таро йолушехь бежан хьайга еллушехь, хьуна хӀунда оьшуш бу цигахь декъой? Хьан бежаналла лакхара дерг, масала, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа эмкал йийна аьлча, хьан бежаналла лакхара дерг ца хилар? Пайхамар цхьаъ ца йийра уьш, я 10 а ца йийра, я 500 а ца йийра, 100 йийра. 63-на ша хьаькхира цо урс, цул тӀаьхьа важа йиснаш яй векал цо Ӏали а веш. 63-на ша пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 100 эмкал, 100 эмкал цхьана шар чохь. Ахь ойла йой, 100 бежан аьлча а дара и къаьхьа де, я 100 устагӀ аьлча а, хӀокхахь ерг 100 эмкал ю. ТӀаккха мичахь ю Дала хьуна елла йолу таро, я хьо хӀинца а ву писалла еш воллуш? Хьо хӀинца а ву цу писаллица къуьйруш хьайн, хьо къеваларна кхоьруш, цу Делан дуьхьа айхьа хьажийнарг хьайн дарна кхоьруш, хьайна юха кара ца кхачарна кхоьруш, я хьайгара кӀезиг даларна кхоьруш, ва и пайхамар вац хьо шех тешна волу, цу пайхамар омра хьо кхочушдеш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелаш волу, цуьнца ийман диллина, цуьнан суннатехь хьо веха бохуш хьо лелаш волу, и пайхамар вац хьоьга дийцинарг сагӀано даьхни эшош дац хьуна аьлла. Я хьо хӀинца цунах тешаш вац, я хьо хӀинца цунах тешаш вац, ахь айхьа хьайн киснара цхьа бежан айхьа йийча, хьайн даьхни оьшур ду аьлла хеташ ву хьо хӀинца. Хьо хӀинца пайхамарах тешна ваьлла а вац, айхьа хьайн киснара, айхьа хьайн дина бежан ахь айхьа йийча, цуьнан ахь айхьа йича харж, хьо къелур ву аьлла хеташ ву хьо. Я таро йоцуш ву хьо. Ву хьо таро йоцуш иза е. Ву хьо таро йоцуша цу бежанна, масала, шиъ а, кхоъ а, 10 а е. Таро йоцуш ву хьо. Я и гӀурба де таро йоцучуьнга гӀурба дайта таро йоцуш ву хьо. Я хьайн гергарчаьрга, и гӀурба дуьсуш боцучаьрга, деш боцучаьрга, я де таро йоцучаьрга и дайта таро йоцуш ву хьо. Я ерриге писал ю, я пайхамарах тешаш вац, пайхамар дашах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма накъасат малун мин садакъа, сагӀано даьхни эшош дац хьуна бохучух, хьо хӀинца тешаш вац, хьо тешаш вац хӀинца цунах. Иза дикка ойла деш, дикка литта деш долу хӀума ду. Иза дикка хӀора шеца охьахиъна, шеца охьахиъна, шен хьал талла деш долу хӀума ду. Цундела ахь йийр йолчу Ӏамалех уггаре еза йолу Ӏамал ду хьуна и гӀурба ахь дер хӀокху деношкахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша хьадисехь, вай дийцинчу хьадисехь билгал ма-даккхара, уггаре еза йолу Ӏамал иза ахь дуккха Дела хьехавар, гӀурба ахь дер. Хьаж волчуьнга а, воцчуьнга а цхьа бос кхочушдалуш йолу Ӏамал ю иза. Хьаж деш цигахь, хӀинца а цигахь волчуьнга а, и хьаж дан вахана воцуш шен цӀахь волчуьнга а кхочушдалуш долу Ӏамал ю иза. И кхочушъялуш йолу Ӏамал, и кхочуш хьоьга далуш долу гӀуллакх, цу декъа хьо вахалуш дерг ду техьа иза, ду техьа иза, хьан таронах доьзна? Я хӀокхахь хаттар цхьа кхидерг ду техьа? Хаттар цхьа кхидерг ду техьа? ХӀокху юккъе вай дилча, масала, хьаж дар аьлча, и доккха хьаж, и еза Ӏамал вай тохура дийцира, деккъа шех лаьцна цхьана рузбанехь вай дийцира, цу хьаж дозаллаха, иза таро йолчо сиха дан дезаш хиларха вай дех дийцира. Амма хӀинца и дуьйцуш ца дохку вай, делахь цуьнан дозалла аьлча, ислам дин рукнех цхьаъ яра иза. Ислам дин рукнех, пхиъ рукнех цхьаъ яра иза. АллахӀа хьуна атта деш иза, атта деш иза, шар чохь цхьа Ӏуза бен дан дезаш дацара хьан иза. Я дахарехь цхьа Ӏуза. Дахарехь цхьа Ӏуза бен дан дезаш дацара хьан иза. Ахь ойла йой, АллахӀа хьуна моццул атта дина иза. Дахарехь цкъа дичахьана хьуна тӀера долуш долу фарз, фарз хьуна хийла Делан лайш, хийла Делан лайш, шен бӀаьргахиш Ӏенош, дог Ӏийш Ӏаш долу, цига дагӀа таро йоцуш, и таро шерашкахь гӀовш детташ долу, оццу кепара адамо Делан лайш сатуьйсуш йолу и Ӏамал. Хаттар хьоьга ду, хьо ваханий хьаьжцӀа? Ахь диний хьайна тӀера хьаж, фарз хьаж ахь хьайна тӀера даьккхиний? Я таро яц хьан? Таро яц хьан? Таро йоцуш ду иза, я цхьа кхин хӀума ду цигахь? Ахь хаттар хьой висинчохь хьайга де и хаттар. Баккъалла а хаттар де, Далла гуш ю хьан дог-ойла, хьан хьал а, хьан таро, хьан шадерриге. Ахь хьайга хаттар де, хьой охьа а хаий. Кху шар хьаж даза баккъал таро йоцуш виси хьо? Я хьуна ца лууш виси хьо? Ахь до лоьхуш долу бахьанаш ду, юха шара а мегаш ду ма бахху, цкъа маца дийр долуш хилчахьана, ахь бахьанаш дуй хьан? Сан паспорт чекхдаьлла хилла-кх, со кехаташ нис ца делла-кх, сан хӀара эзар бахьана. Ахь лохуш долу бахьана. Иза суна лохур ду ахь, ас хьоьга сайн жоп ло ца бахь. Амма къематдийнахь Далла хьалха дӀакхечи хьо. ХӀинца хьуна лиъча а хьажалахь, хьуна мел чӀогӀа ахь когаш хьекхча а, хьайн берриг бахам дӀалур бара-кх ас, уьш миллиардаш далахь, охьатосур дара-кх ас, я АллахӀ, ницкъ лохьа суна, хӀинца со кху шара хьаьжцӀа кхачийтахьа аьлча, эрна ду хьуна, вейла хьо кху шара аьлла. А хӀинца дийнна шо хьовса деза хьо, баккъалла а хьан нийят хила хьаж дан хьо гӀортахь, дийнна шо хьовса деза. А хьуна хаьий дийнна шар чохь маса миллион адам лаьттах доьду кху дуьнен чохь? Маса миллион адам лаьттах доьду кху дуьнен чохь? Моццул хьелаш хийцало кху дуьнен чохь, моццул некъаш дехкало. Хьуна хаьий моццул хьоладай банкроте боьлху. Хьуна хаьий моццул къен нах, миска нах, уьш хьоладай хуьлий дӀахӀуьтту. Моццул паччахьий хийцало, моццул хьаькамаш хийцало. Шар чохь, шар чохь, хӀокху вай заманашкахь хӀетте чехка хьийзаш йолу хенаца мел дукха хӀума хьевза. Ахь ойла ца йо моьтту суна. Хьан ойла йиш ма яц хьо дуьнен тӀехь ваьлла ведда лелаш. Хьан ойла йиш яц ас дерригене, хьан хьажа йиш йоцуш хьо дӀавоьдуш ву. ХӀинца мел чӀогӀа ахь когаш хьекхарх, кху шара хьо хьаьжцӀа ваха а ца ло, юха шара хьо гӀур вуй, и дукха чӀогӀа доккха хаттар ду. Дукха чӀогӀа йоккха хаттаран хьаьрк лаьтташ долу хаттар ду иза. Юха шара хьо мел чӀогӀа лиъча, хӀинццехь дуьйна ахь гӀайгӀа бича, хьо кхочур вуй циге. Ца хаьа хьуна, хьайн могушалла хӀун хир ду, хьайн бахамах хӀун хир ду, некъа хьовзамах хӀун нислур ду, хьайна и лаалийна хьо вийзехь кхоьртича, хьайна нислур дан дац, ца хаьа хьуна. Ахь бахьанаш ма леха, ахь бахьанаш ма леха, со хьажам хьаьжира суна, я кӀелхьарвийлар ма леха ахь, со хьаьжира суна вийза ца гӀуллакх ца хилира, со чӀогӀа ваха гӀерташ вара со. Ваха гӀерташ вара, кхета хьо юхакхетарха, хьуна хӀинца Далла хьалха бехказло, и дерриге кхин хӀуманаш ду, со хьоьга уьш дийца ца вала, хьуна бехказло юй, яций, и маца дича мегаш дуй, даций, валлий цкъа дийр дой, и дерриге со хьоьга и дуьйцуш вац. Амма хьан хӀунда яц шовкъ, хьан хӀунда яц шовкъ, хӀунда яц хьан ИбрахӀим, ИсмаӀил доьхна долчу хьаьж цӀийне кхача, АллахӀ хьайна цу ИбрахӀим, ИсмаӀили Дела волчу АллахӀ хьайна фарз дина тӀедиллина долу, кху дуьненан йиъа маьӀӀера АллахӀ кхайкхина омра дина долу, де и хьаьж цӀа дуьйла аьлла, хьайна тӀедиллина долу хьаьж кхочушдан дахарехь, хьайн деррига дахарехь цкъа бен дан дезаш доцуш долу и хьаьж дан хьан шовкъ хӀунда яц? Хьо шовкъ йолуш хьо висина ву хьо хӀинццалц и хьаьж ца деш, я цхьа кхин бахьанаш ду цигахь боху ас хьоьга. И хаттар, и цу хаттаран жоп ахь хьайгахь лаха ахь, хӀунда аьлча къематдийнахь Далла хьалха хьан дала деза там бу хьуна иза. Хьо бехказло хилар юха а со хьоьга и ца дуьйцу ас. Со хьоьга и дийца ца вала, бехказло юй, яций хьан таро, хьан некъа вехкар и дерриге, со хьоьга и дийца ца гӀерта. Амма хьан дерриге хьал девзаш волу, хӀинца ахь хӀун а алар, хьайн цхьа а хӀума къайладоьдуш даций хууш волчу АллахӀан хьалха дӀа а хӀоьттина, АллахӀ олу-кх хьоьга, хӀинца АллахӀ хотту-кх хьоьга: «ХӀай сан лай, хьо хьаьж цӀа вахана ма ца го хьан тептарш тӀехь, хӀунда ца вахара хьо?» аьлча, сан хьоьга хаттар ду, хӀун жоп дала воллу хьо? Хьан жоп суна ца оьшу, делахь а ас хьуна хаттар до, хьайна жоп хьоьга далийта, хьайна далийта хьоьга и жоп, хӀун жоп лур ду ахь, муха хӀуттур ву хьо? Я АллахӀ, со юха шара гӀур ву аьлла, Ӏийнера, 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 цигахь иштта чекхъер яц хьо. Цигахь иштта дац хьуна цигахь дерг. Цигахь хьан ерриге къайленаш, хьан даг чуьра ойланаш а гучуевлла долу де ду иза. Хьан даг чуьра ойланаш хьо воцчун цхьана ден, цхьа АллахӀан бен гуш йоцуш я хууш йоцуш йолу и ойланаш а тӀехула йовлуш долу де ду иза. Цигахь хьан бехказлонаш, хьан кӀелхьарвийла гӀертарш, хьо дӀахьийзо, схьахьийзо гӀертарш, и дерриге чекхдер дац. Хьо мел чӀогӀа хьо маттана говза хиларх, мел чӀогӀа хьо адам Ӏехо хууш хиларх, ай, хьо а ца Ӏехош, хьо оццул говза хьо хиларх, цига чекхдер дац и дерриге. Цундела хаттар чӀогӀа доккха хаттар. Баккъалла хьо шовкъе а волуш, висина вуй кхушара хьаьжцӀа ца воьдуш. Баккъал даггара хьуна цига кхача а лууш цу хьаьжцӀа, и хьаьж фарз хьайна тӀера даккха а лууш, висина вуй хьо кхушара хьаьжцӀа ца воьдуш. Цу хаттаран жоп ахь леха, цу хаттаран жоп ахь леха, хьайиллахь, хьайна Далла юкъахь волчехь, леха ахь цу хаттаран жоп. Ахь ма хьийзаде, иза цкъа маца дича мегаш ду ма боху, цхьа жима къинош гулдина воккха хилчахьана дийр ду аьлла Ӏаш вара со-м. Хьуна гаранти елларг мила вара дийцахь цкъа? Хьуна гаранти елларг мила вара хьо воккха хиллалц вехар ву аьлла, я хьан могушалла хир ю аьлла, я хьо хьолада вуьсур ву аьлла, я хьуна некъа хьовзам хир бац, хьо вахалур ву аьлла, хьан кехатца дерг, кхидерг нислур ду аьлла? Хьуна хьан елла яра и гаранти? Кхушара хьан хилла йолу таро, юха шарий, юха шарий? Ца хаьа хьуна. И хьан юха шар ца хилахь, хӀокхахь юха догӀун хаттар, со чӀогӀа хьажам хьаьжира, баккъал даггара, сан ниссам ца дели бохучехь, ахь уггар хьалха хӀотто дезаш долу хаттар: Делахь, я АллахӀ, хӀара суна Ӏазап ду теша аьлла ду хьуна ахь дуьххьара ойла дезарг. Я АллахӀ, хӀара суна бекхаман ду те аьлла ду хьуна ахь дуьххьара ойла дезаш дерг, хӀунда аьлча масса шо дӀадели сан и таро йолуш ас и ца деш, суна цуьнан ца хиъна болу мах хӀинца АллахӀ со саций техьа? ХӀинца АллахӀ со юхатоьхий техьа? Хьажам хьаьжи, массо а агӀор виза яккха, цига ваха, хьаж дечарна юкъа ваха, массо а агӀор дехьа-сехьа махкахь, цхьанне агӀор сан нис ца дели, нис ца дели, я нис ца далийти те ду цигахь хаттар? Нис ца далий теша хьан иза, я нис ца далийти те хьан АллахӀа иза? А хӀунда ца нисдалуьйтур дара те? Бахьанаш дуккха ду, церах уггар хьалха ахь ойла ян дезаш долу бахьана иза, ас таро йоллушехь ца дина долу, ца бина болу цуьнан ладам, и бу те Дала суна хӀинца марха доккхуш дерг аьлла, и ду ахь уггар хьалха ойла ян дезаш дерг. ХӀокху дерриге наха вай билгалдаккха гӀертарг, хьо ма кхера цу къеллах, ма кхера хьо хьаж дан, я Ӏумрат дан, я гӀурба дан, цхьаъ а, шиъ а, кхоъ а, 10 а бежана охьатоха, ма кхера, къеллах ма кхера хьо. ХӀунда аьлча и хьуна рицкъ, и рицкъ ахь дӀахьажош волу АллахӀ вуй, цуьнан дуьхьа ахь дуьсуш долу и гӀурба, и хьаж а, и Ӏумрат а, и ву и рицкъ луш верг. Ахь шен дуьхьа дӀахьажийна аьлла, цо хьо къен веш вац. Цундела пайхамар боху хьоьга, хьо нагахь цунах тешаш валахь, пайхамар боху хьоьга: «ما نقصت صدقة من مال», даьхни сагӀано, даьхни эшош дац боху. Дац боху. Хьайн тӀе галдиллина долу миллион, и цу тӀера сом дахка а ца лууш, ахь латтош долу миллион, хӀинца цу тӀера цхьа ах миллион хьа а эцна, ахь хьаж дича, ахь гӀурба дича, ахь кхидерг дича, ахь и Делан дуьхьа динчуха, «ما نقصت» боху хьоьга, эшна дац хьуна и. Вай муха эшна дац ахь боху, миллионах ах миллион хила, эша муха ца эшна? Хьо тешаш вац ахь пайхамарах хӀинца? Хьо кхеташ вац я хӀинца пайхамар бохучух? Эшна дац хьан иза бохург хӀун ду хаьий хьуна? Аца ах миллионах, аца ах миллионах хӀинца Дала хьуна беркат дина дийр ду ахь, и миллион долчу хенахь цунах айхьа дийр долу гӀуллакх. Цунах ахь дийр долу гӀуллакх. Хьо дика кхетий, кхечахьа масаллина хьуна далийча, масала, хьо цхьана миллионах, цхьа дах ца дан вай аьлча, миллионах хӀума эца хьо воьду, амма хӀинца хьоьгахь и миллион дац, миллион махкара ю хьуна цунах. Хьуна цхьана агӀора муха а цига бахьана хьаьвзина, я гергарло нисделла цу юккъе, я цхьа муха а бахьана хӀоьттина, и миллион доьхуш йолу хӀума хьуна айхьа миллионах схьало-кх. Хилларг хӀун ду хаьий хьуна? Ахь доггахь, АллахӀан дуьхьа дӀахьажийна долу миллион дуй, иза бохура хьоьга, пайхамар ма боху хьоьга, сагӀано даьхни эшош дац. Ахь сагӀана дӀахьажийна долу цу тӀера ах миллион хьуна ма мотт хӀоккхахь, хьайна эха миллион чӀогӀа йорах карийна ца еана, ца еана, ахь доггахь делла долу сагӀано дина ду хьан иза иштта. Карадеана Деле дилла хаьа иза, и ю вайна оьшуш йолу Ӏакъидат массо а меттехь. Вай садеӀар барамехь вайна оьшуш йолу Ӏакъидат иза ю. АллахӀ шена цхьа дика дича, АллахӀ цхьана кхерамаллах ша кӀелхьарваьккхича, АллахӀ ша цхьана дикачу агӀо шен гӀуллакх нисдича, ма чӀогӀа дика гӀуллакх хили сан. Ца хили, ца хили, цхьа а хӀума дац иштта хуьлуш, дина иза АллахӀа хьуна, цхьа бахьана долуш. Цхьа дика даьлла хилла хьоьгара, цунах Дала нисдина хьан иза. Миллионах доьхуш йолу хӀума, масала, хьуна эха миллионах караеанехь, я кхин мах хӀоттабе цига, масане хьуна нисделла долу хӀума, хьуна иштта хилла дац. Ахь доггахь, оццул сагӀина делларг дуй, иза ду Дала хӀинца хьо цунах беркат дина. СагӀано даьхни эшош дац ма бахара хьоьга пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И сагӀано хьан даьхни эшош дацара, и сагӀа ахь цига делла ца хиллехь, хӀинца хьан миллион дӀа а делла эца езар йолуш йолу хӀума яра иза. Делахь, ахь догахь и ах миллион сагӀина хьажийна хилар бахьана долуш, и миллион доьхуш ерг АллахӀа хӀинца ах миллионах нисйина ю, нисъелла яц, нисйина ю АллахӀа, ахь догахь даьккхина долу сагӀа бахьана долуш. Ахь догахь Делан дуьхьа хьайна хьаж деш, Ӏумрат деш хьажийнарг бахьана долуш, ахь Делан дуьхьа гӀурбан хьайна гӀурба дуьсуш хьажийнарг бахьана долуш, ахь Делан дуьхьа миска стеган дог хьошуш хьажийнарг бахьана долуш, ахь Делан дуьхьа иштта дӀа, цу кепара долчу хьолашкахь, цу Делан дуьхьа ахь хьажийнарг ду АллахӀа хьуна хӀинца меттахӀоттош, тӀаккха а ца хаьа хьуна Далла баркалле хила. ХӀунда аьлча и тавхьид хьуна ца евзина дела, цу Делаца ваха хьуна ца хуун дела, тӀаккха а ца хаьа хьуна. Цундела хийла адамо чӀогӀа йорах каре а суна иза, цкъа а ца дуьллу Деле. Цкъа а ца дуьллу Деле. Дала чӀогӀа иштта аьтто би сан нисде суна иза, ца дуьллу Деле. Мелхо муха олу, чӀогӀа йорах каре а суна иза. ЧӀогӀа цхьа дика аьтто хили сан, чӀогӀа цхьа ца хилла, дина иза хьан АллахӀа. Дина иза хьан АллахӀа, догахь хьан цхьа дӀадаьхна долчу диканах АллахӀа хьуна бина бекхам бу иза. Хьуна цуьнан баркалле хила ца хиънехь а, хьо хиллехьара цуьнан баркалле, и кхин а бахьана дара хьуна Дала хьо кхин а сов ваккха. Дала кхин цхьа аьтто а хьан иштаниг бан бахьана дара хьуна иза, хьо баркалле кху меттехь хиллехьара. Иштта ду, иштта ду цундела, и Делан дуьхьа ахь хьажош долчух хьо ма кхера, хьой къе валарна, хьой миска валарна, хьайн даьхни эшарна, хьайн даьхни кӀезиг хиларна хьо ма кхера, Делан дуьхьа ахь хьажош долчу, гӀурбан ахь хьажочу хенахь, я хьажжан, Ӏумратан ахь хьажочу хенахь а, цундела хаттар, и Делан дуьхьа хьажо кхоа а дина, цунах и Делан дуьхьа хьажо кхоам хетта висина вуй хьо кхушара хьаьжцӀа ца воьдуш, я баккъал таро йоцуш висина ву хьо, и ду сан хьоьга хаттар. Суна хьоьгара жоп ца оьшу юха, и жоп ахь хьайна а АллахӀана юкъахь дита. Хьан, вай ма-аллара, хьан дег къайленаш хьуна Далла бен гуш йоцуш йолу, хьан къайленаш гучуевр йолчу дийнахь, Дала хьайга и хаттар хоттийча, цигахь муха кӀелхьарвер ву хьо цу жоьпах? Ас ца дуьйцу, хьо муха кӀелхьарвер ву жоьжахатенах и бахьана долуш. Ас ца дуьйцу хьоьга иза. И ца дуьйцу хьуна къийса меттиг бер бу хӀокхахь. Ас хьоьга и ца дуьйцу. Делахь а, ахь хьайн моццул доккха дарж, моццул йоккха Ӏамал ю ахь хьайх тӀех йолуьйтуш ерг, моццул йоккха тавхьид ю ахь хьошуш ерг, ахь хьаьшна дӀайоккхуш ерг, моццул тавхьидан дакъа ду цу хьайн къеллах кхерар бахьана долуш. Цу хьайн къеллах кхерар, цу сом кхоийна хьо висар бахьана долуш, моццул ду хьан иза. ШолгӀа хаттар цул тӀаьхьа, и баккъал таро йоцуш висинчуьнга а, и гӀурба де хуьлийла иза, я цу хьаьжцӀа кхача хуьлийла иза, баккъал а таро йоцуш, баккъал таро йоцуш висира ша аьлла, Далла цу Далла хьалха жоп долуш, и къайленаш гучуяьхча а, цигахь кхин гучудала хӀума а доцуш волчуьнга а ду хаттар. Хьуна ма моьтту атта а дац хьуна хьан кӀелхьарвалар а. Хьан кӀелхьарвалар а дац хьуна, хьуна ма моьтту атта. Хаттар ду хьоьга а тӀаккха, маса шо ду хьо дуьнен чохь вехаш долу? Маса шо Дала делла кху дуьнен чохь, Делан дуьнен чохь, Делан хӀаваъ чу а уьйш, Делан латта тӀехь, Делан стигланаш бухахь, Делан рицкъа а дууш, хьо вехаш, кхидӀа долу ниӀматаш дуккха а дагардина ца валлал. Маццул шо дӀадаьлла хьан? 20 шо, 30, 40, 60, 100 шо ваханарг а цхьаьна. Дех шераш дӀадевлла хьан. Ва лаарий хьуна хьаьжцӀа ваха аьлча, муьлххачо эр ду, Делаца чӀагӀо еш, бӀаьрг негӀар ца духуш чӀогӀа лаара шена аьлла. Хьоьга ду сан хаттар, цига ваха маццул кечаман хӀун дина ахь аьлла. Делаца чӀагӀо яллал хьайна цига ваха лаьа бохуш волу хьо, маццул цига ваха гӀоьртина, ва сан таро ма яц, и таро яцахь, и таро хилийта, цига ваха таро хилийта, ахь хӀун дина, хӀун дина ахь? ХӀун дина ахь? Маццул кечам бира ахь цуьнан? Маццул, юха ас хьоьга ца дуьйцу хьуна, и тӀаккха са иштта лелор суна тӀехь дарий, ваджиб дарий, хьарам дан ца дуьйцу ас хьоьга, со хьоьга и дуьйцуш вац. И кхин хьалуш ду, уьш дийца цхьана кхечхьана гӀур ву хьо. Хьоьга дуьйцург, хьуна даггара лаарий хьаьжцӀа ваха? Ахь лаара алий дуй ма баа, шерашкахь хьан дӀадахана дуккха шераш ду, ахь цхьа сом хьаьжцӀа ваха аьлла охьа а ца диллина. Хьуна ца бевза вай къомах а, кхечу къаьмнашах а дуккха нехан дийцарш, хьелаш а, вай заманашкахь нисделларш а, хьуна ца бевза, 10 шарахь, 20 шарахь болх беш, хьаьжцӀа ваха бохуш. Мелхо шен дерриге дахарехь, жималлехь, дуьйна соьмаш тӀекӀал дохкуш, хьаьжцӀа ваха бохуш, соьмаш вовшах а диттина, хьаьжцӀа баханчу нехан дийцарш ца хезна ма вац хьо? Ца хезна ма вац хьо? ТӀоьхмигаш доьхкина хьаьжцӀа яхана вай махкара йоккха стаг а ца хезна ма вац хьо? Луъучо иштта до иза. Луъучо иштта до иза. Цундела и гӀурба дер аьлча, гӀурба де таро йоцуш висина, таро йоцуш висина, я баккъалла хьан бала бацара и гӀурба де. ГӀурба де баккъалла таро йоцуш виснарг, ахь кегийча баккъалла и карахь сом доцуш висинчуьнга, цуьнга а ду хаттар: хьо баккъалла гӀурба де таро йоцуш висира кху шара, я хьан бала ца кхечира иза аьлла. ХӀан-хӀа, Делаца баа дуй ма бу, дан ма дацара соьгахь гӀурба де сом. ХӀинца сехь хир дац дера. Делахь а дӀадаханчу шарахь наха гӀурба дуьйцучу хенахь яцара хьан и таро. Амма цул тӀаьхьа дин шо керчира, дин шо керчира. ХӀун хилар хаьий хьуна? Ахь хӀора дийнахь, хӀора дийнахь 2 сом я 3 сом ахь охьадиллича, хьоьга гӀурба делора-кх. Хаттар ду, хьо къен миска волуш волу хьоьга хӀора дийнахь 3 сом охьадиллорий хьоьга, масала? Хьо вехачу махкахь устагӀий мах хӀун бу хьажий, дӀадустахь, массо сом охьадилла деза хьан шар чохь и вовшах кхета. И цхьа устагӀа, уггар гӀийла устагӀа бе, цхьа Ӏахар бе, массо сом деза хьуна, и вовшах тоха шар чохь хьан дӀаларахь, массо сом дийнахь вовшах тоха дезар ду хьан, 1 сом, 2 сом, 10 сом, маса дезар ду хьан? И далорий хьоьга ду хаттар, хьоьга далор ца боху ас, далорий хьоьга? Ахь ца дало бахахь, дийнахь 1 сом, ах сом, далорий хьоьга иза? Хьоьга далуш болу барам хӀун бу? 1 копег хилла далорий хьоьга иза? 1 копег йиллорий хьоьга? Нагахь хьоьга 1 копег йиллуш елахь, и хӀора дийнахь ца йиллохь хьоьга, кӀирнах йиллина, дедда юкъа йиллина, йиллорий хьоьга иза? Цу кепара вовшах ахь тоьхча, кху шара де ца кхечнехь а, хьан ницкъ гӀурба де, тӀедогӀу шара делур дара-кх хьоьга иза. Юй хьан хӀинца вовшах тоьхна капельник юьзина ах гӀурбан аьлла чохь кечйина? ШолгӀа хаттар иштта, хьаж дан аьлла, вовшах тухуш капельник юй хьан чохь дӀахӀоттийна таро йоцуш волу хьо? Таро йоцуш волу, чӀогӀа лаьа бохуш, Делан чӀагӀонаш еш волу, и дийр ма дарий хьаж бохуш долу, маса шо ду хьан чохь гулъеш, капельник гулъеш долу, маса шо ду хьан? Ахьа хьаж дан аьлла ахча вовшах тухуш волу. Хьо хьаж берте кхаьчча хенахь, сан киснахь 1 сом дац, я цига вахал ахча дац соьгахь аьлла, кӀелхьарвийла ма гӀертахь хьо? Хьо кӀелхьарвер ву хӀокхахь, догахь ца хаьа суна. Амма хьал иштта ма дац, хьал кхидерг ду. Хьуна лаарий иза, хьуна хьо шовкъе варий цу гӀуллакхана, хьо Дала тӀедиллина долу фарз тӀера даккха сихо ахь йирий, хӀора шара хьо хьажирий и фарз кхочушдан, и тӀера даккха хьо хьажирий бохуш дерг ма ду кхузахь хаттар. Делахь цу хаттарах вай дика кхета, я и хаттар вайна дӀа а кхача, вайн цкъа хьалхара Дела вовза веза. Дела вовза веза, цуьнан омра кхочуш, цо дина омра кхочушдарах дерг кхета а деза. Цул тӀаьхьа цу хьаж, цу гӀурба, цу Ӏумрат бохуш долчу Ӏамалийн дозалла, и дозалла цӀий чухула цкъа дӀасахьадан а деза, тӀаккха а бен вайн цу тӀе дахка жимма хало хуьлу. Амма баккъал лууш волчун, баккъал даггара цу хӀуманна шовкъе волуш, цу дерригенах хаьддарг, иза чӀогӀа кӀезиг хуьлуш ву. Хьуна и хаийла, и хьайна дӀадуьллийла ахь. Даггара хьаж цкъа кхача а лууш, цига ца кхочуш, висний хьо? Дала жоп дуй хьан цуьнан? Баккъал даггара сайн дӀадахана 40 шарахь, 100 шарахь, цига кхача лууш, цига сатуьйсуш висина ма ву со аьлла, Делан чӀагӀо ялур ярий хьоьга? Иман йора вай бисмал метта, делахь Далла хьалха хьо чекхвер ву аьлла хетий хьуна цу кепара? Баккъалла а хьайн даьккхина долу кху дуьнен чохь, хьайн 40 шар чохь, я ах бӀе шар чохь, ахь вовшах тоьхнехьара, хьо хьаж цкъа вахалур вацара аьлла хета хьуна, я иштта тоьхнехьара-м вахалур вара со аьлла ду хьан жоп? Ахь хӀокхахь хӀун а дийцахь, догахь хьан къайлинаш тӀехула евр ю хьуна къематдийнахь. Цундела хьоьга хьайга ду хаттар, хьуна хаархьама, хьо ву техьа, цига шовкъе а ца хилла висина кху шара хьаж ца деш, я баккъал луушехь, баккъал луушехь, цига ваха ца велла висина ву техьа хьо? Валахь нагахь, валахь нагахь, тӀаккха юха а ду сан, ванах, хьуна тӀехь цхьа а асар-м ца го суна аьлла хьоьга хаттар. Хьуна тӀехь цхьа а асар ма ца го суна цу хьан шовкъан аьлла. Хаьий хьуна, муха хилира хьал пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀебаьхкина болчу нехан? ГӀазоте дигаш еш, Табук гӀазоте нах вовшах кхетачу хенахь, шен пайхамарехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, таро мелла а гӀелъеллачу хенахь, нах шегара дӀадала герз, хӀума, новкъа багӀа юург, тӀехуург шегара дӀаяла царна йоцучу хенахь, хьабаьхкина асхьабаш, таро йоцуш, тӀера бедарш цхьаьна тӀедогӀуш, шен бедар а цхьаьна йоцуш, и бедарш цхьаьна этӀна йолуш, къеллалц мискаллица хьабогӀий пайхамарна тӀе, тхо гӀазотана даьхкина аьлла дӀахӀиттича, пайхамар: «Шу юьстах, шу цӀахь Ӏе, шу дигаш сан таро яц, шу тӀехао, шуна юург яла, шуьга кара герз дала яц сан таро, шайн таро ялахь схьадуьйла, ша верг оьшуш ву, амма хӀинца сан шуьга дӀакховдо таро яц», аьлча, муха букъаш тоьхна бахара хаьий хьуна уьш дӀа, تفيض أعينهم من الدمع, бӀаьргах охьаоьхуш хиш долуш, бӀаьргах охьаоьхуш хиш долуш, АллахӀа Къуръан чохь бехказло еллера царна: Уьш гӀорасиз хила бисна, церан таро яц хьоьца гӀазоте бахка, царна мунепикъ нахах уьш ца базбина аьлла, АллахӀа бехказло елла битина шаьш боллушехь, шайн хьокъехь диссийна аяташ доллушехь, бӀаьргара хиш ца сацара церан охьаоьхучеран, муха деха шаьш, муха девлла шаьш цу Ӏамалах бохуш. Муха тхоьга дан ца ло иза бохуш. Хьан бӀаьргара хи кху шарахь хьаьжцӀа ца ваха вала аьлла, хьуна хаьа, хьуна хаьа, суна хьалха даккха ма гӀерта. Хьуна хаьа, хьан бӀаьргара хи делира кху шарахь, хьо хьаьжцӀа ваха ца велли-кх аьлла. Цига бахана болу хьаьжой гуш хьуна. Делира хьан бӀаьргах хи, я АллахӀ, со хӀунда ца ваха велли те? Я АллахӀ, со хӀунда вихки теша? Вехкар ду те бахьана, я хӀун ду те бахьана? Я АллахӀ, ма чӀогӀа шовкъе дара сан дегӀ, сан дегӀа чуьра ерриге тӀум, цу хьаьжцӀа кхача, цу хьан кхайкхаран жоп дала, цу ИбрахӀим суннат кхочушдан, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхайкхар кхочушдан, цу хьан Дела кхайкхар, сайн Дела кхайкхар кхочушдан, ма чӀогӀа шовкъе вара со, я АллахӀ, со ма ца кхача велли, цу хьаьжошна юкъахь со хӀунда ца хила велли, я АллахӀ, со хӀунда ца хила велли, Минахь буьйса йоккхучаьрга, Муздалифате Ӏачаьрца со хӀунда ца хила велли, я АллахӀ, Ӏарафат лам тӀехь, Ӏарафат лам тӀехь, АллахӀ шайх дозалла деш болчу нахана юкъахь со хӀунда ца хила велли, я АллахӀ, я АллахӀ, хьо воккхавеш, хьо цӀанвечу нахана юкъахь со хӀунда ца хила велли, я АллахӀ, я АллахӀ, ахь кхайкхинчарна жоп, ахь кхайкхина хьан кхайкхаран жоп луш болчу нахана юкъахь, я АллахӀ, со хӀунда ца хила велли аьлла, делли хьан бӀаьргах хи, делли хьан бӀаьргах хи, я АллахӀ, соь хӀунда ца деделли, соь хӀунда ца деделли, цхьа жима Ӏахар бийна а гӀуда аьлла, делли хьан бӀаьргах хи, деллири хьан, хӀунда сан таро ца хили, я АллахӀ, ма чӀогӀа лиънера суна кху шарахь мукъана гӀурба де аьлла, бӀаьргах хи делли хьан, делли хьан бӀаьргах хи, я АллахӀ, ма даггах хьовзира со, хьаьжцӀа ваха кху шарахь, я АллахӀ, хӀунда ваьккхи те ахь со аьлла, делли хьан бӀаьргах хи, и ду сан хьоьга хаттар, цу хаттаран жоп лаха ахь хьайний Далла юкъахь. Хьо кхетархьама, хьо кхетархьама, айхьа хьайна лоьхуш йолу бехказлонаш ахь, хьайн кӀелхьарвийла хьо гӀертарш, ду те уьш, хьо шайтӀано бердах кхосса хьалавоккхуш, хьо Ӏехош бахьанаш, ду те уьш, я ду те иза, баккъалла, баккъалла хьуна бехказлонаш ю те уьш? И бехказлонашах хьо баккъал даггара кӀелхьарвала хьажийча, хьуна баккъал даггара лиъча цу хьаьжцӀа ваха, 10 шарахь валлур вара хьо цкъа, масала, 20 шарахь, 30 шарахь, 40 шарахь, 40 шарахь, маццул нах бевза хьуна хьайн дахарехь, 40 шаре бевлла, амма хьаьжцӀа ца бахана. Маццул нах бевза хьуна хьайн дахарехь, 60 шаре бевлла, амма хьаьжцӀа ца бахана. Церан жоп массеран, ахь хаьттича церан хуьлуш долу жоп таро-м яц. Хаттар сан кхидерг ду, 60 шарахь хьо ваьхнехь, хьалхара 20 шо дӀадоккху вай хьан жимал аьлла, цул тӀаьхьа 40 шарахь, 40 шарахь, ахь бала кхаьчча, сом вовшах тоха хьо гӀоьртинехьара, хьаьжцӀан аьлла, хаттар ду сан хьоьга. ХӀун аьлла хета хьуна? Ницкъ кхаьчча хир бара, вовшах кхетта хир дара аьлла хетий хьуна? Хетарехь, муьлххачунна а хир ду жоп, дера хир бара тӀаккха-м аьлла. 40 шарахь-м вовшах тоха делла хир дара шега аьлла. ТӀаккха бахьана хӀокхахь хьан таро ца хилар дац, хьан бала ца кхачар ду, хьуна хьайн АллахӀ ца вовзар, тавхьид ца йовзар, хьуна ца довзар, цу хьаьжа а, цу Ӏумрата а, цу гӀурба а дозалла хьуна ца довзарх доьзна ду. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أفضل العمل العج والسج. Юха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дешнаш. Уггаре еза Ӏамал кху деношкахь иза гӀурба дар, Дела хьехор ду, элира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела кху деношлахь ахь йийр йолчу Ӏамалех уггар еза Ӏамал, уггар еза Ӏамал ю и гӀурба дар, цӀий Ӏанор, АллахӀ дуьхьа Ӏанош долу цӀий. Цуьнан дозалла муха аьлча, и цӀий Ӏанор алсам хилийтар ду. Цигахь деза вуьшче дилча, хьан дика мел хуьлу, шен кепара деза далахь а, амма коьрта долу цига Ӏалашо, гуттар а цхьа тоьлларг ца хилахь, цхьа Жима Ӏахар бен и бацахь, и дер цу декъа вахар. ТӀаккха цуьнан дозалла хӀокху денойн Ӏибадата и цӀий Ӏанор алсамдаккхар ду. Алсамдаккхар, и алсам хилар. Цундела гӀурба дуьйш бежнаца я эмкалца декъа воьдучул а дезох ду ахь айхьа устагӀ бер. ХӀунда аьлча бежан дуьйш, эмкал юьйш ворхӀаммо цхьа цӀий Ӏанадо. А цу ворхӀаммо устагӀ бийча, бежане шайн таро яцахь, ворхӀ цӀий Ӏанадо. Цундела и дезох ду. И гуттар дезох ду. Ахь гӀийла устагӀ бер, и дезох ду, ерстина ятт йолуш, бежана юьйцу декъа хьо воьдучул а. ХӀокхахь цхьа 10 кийла жижиг лур ду ахь сагӀана, догахь цхьа 100 лур ду ахь сагӀана, хӀан, устагӀ бер дезох ду. Хьо хьой бежана е гӀерташ валахь ма, иза дезох ду. Эмкал е гӀертахь кхин а дезох ду. Амма декъа вахар аьлча, хӀокхахь, хӀан, хӀокхахь декъа воьдучул а алсамдаккхар. Алсамдаккхар. И цӀий Ӏанор, и ду дезох дерг. Цундела хьо кхетархьама цу Ӏибадатах, цу Ӏибадатах хьо кхетархьама, устагӀ, берстина батӀа болуш, дика жижиг долуш, берстина болуш, я кхин долуш, дика ду хилчам. И бежана елахь, и эмкал елахь, дика ду хилчам. Амма оццул таро яц хьан, цхьа гӀийла жима Ӏахар бело-кх хьоьга, и гӀийла балахь а, гӀурба ду хӀокхахь, ахь гӀурба дийна ахь хӀинца. ГӀурба дийнарг ву хьо, оцу Ӏибадате кхаьчна хьо. Кхин а дика хилла, кхин а дика дара, амма коьрта йолу Ӏалашо кхочуш хилла хьан, и гӀийла бала болуш болу, могушалла йича хила дезаш долу гӀурбан мегаш болу агӀонаш кхочуш цуьнан хила хилчхьана. И гӀийла балахь, и жима балахь, и гӀурбан е мегаш йолу хене и баьлла хилчхьана, ахь шо кхаьчна хилчхьана. И бер, иза ду дезох дерг. Цундела цу декъаш ваха, цу декъе ваха, ханна чекхъяьлла яц, кхана бен, кхана сарахь бен чекхйолуш а яц. Иштта, и Дела хьехаваре ханна кхана сарахь бен чекхйолуш а яц. Дела хьехавар-м дина шарахь даиманна а долуш ду, делахь а хӀокху деной шен кепара къастам бу, къаьстина ду цунах доьзнарг. АллахӀа Къуръан чохь: «واذكروا الله في أيام معدودات», ас дагарделла масех де ма дац уьш, масех де бен ма дац уьш, ас дагарделла долу денош чохь Дела хьехаве аьлла дина омра дара вайга иза. Хьехаве Дела аьлла, Дела воккхаварца, Дела кхин муьлхха а кепара хьехавар, ла илаха иллаллахӀ бахарца. Ткъа къаьстина кху деношкахь, къаьстина долу Ӏибадат, и Дела хьехавар юкъахь а къаьстина дерг, иза такбираца Дела хьехавар. Такбираца Дела хьехавар, Ӏарафат де, Ӏуьйра ламазан хан тӀекхаьччхьана дуьйна ма, хӀора фарз ламазан тӀехьара хоттаделла долу Дела хьехавар царна дӀадоладелла, и хӀора фарз ламазан тӀехьара кӀеззиг бен ца хьахавахь а, Дела хьехавар, и Дела воккхаварца Дела хьехавар, такбир дарца Дела хьехавар, цу кепара долу Ӏибадат, и кханалера де тӀех ма иккхина, хӀинца юха шу хьовза дезар ду хьан и Ӏибадат юха тӀекхача. Цундела коьрта лардан дезаш долу, тӀе терго яхийта дезаш долу Ӏибадаташ ду уьш хӀокху деношкахь. АллахӀа къобалйойла массеран дика Ӏамалш. АллахӀа аьтто бойла, АллахӀа Шена хьалхара, Шена хьийзош елахь а, я баккъал хӀиттина елахь а Шена хьалхара йолу бехказлонаш дӀа а яьхна, кхачавойла юха шара верриге а, хьаьжцӀа а, гӀурба дере а, АллахӀа къобал хилла долу хьаьжаца аьлла безачу кхааца цигара юхаверзар волуш. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.